The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 Sikpar ni 30 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtang tar cheukhat hna cu. Myanmar India ramri hlei pawng um sac kuttang palek center i an conghnak hmun a kaang. Chinram Kalaymyo le Gangaw ah mei a rawk. Cebu in Mandalay motor lam ah sac ralkap motor bomb puahhnawh an tong i ralkap pathum an thi. Ongtasi khua cu sac ralkap le Pyusawṭhi nih an khangh caah inn 50 le inn ruk an ciam. Bangladesh ram ah kahdohnak a chuak i rammi 300 tluk Mizoram ah an zaam. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Maruat Van Bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Myanmar India ramri hlei pawng sac kuttang palek center i an conghnak hmun a kaang. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khua um Myanmar India ramri number 2 ramri hlei pawng sac kuttang palek center i conghnak hmun pakhat cu November ni 28 zan ah a kaang tiah theih a si. A kangh hi zan suimilam 11 le minute 12 hrawng ah a si i zeitindah a kangh timi le zei nih dah a khangh ti cu hngalh a si lo. A kangh zan ah an philh an phalh dih ṭhan tiah palek sakhan he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Inn hmete a si i a hlan ahcun palek nih an rak hngah ko. Atu cu palek le lahwahkah zong an um ngam ti lo. Rianṭuanmi hna an i dinhnak le tangka kuatnak a tuahtu hna an i dinhnak hmun ah a cang. Mi zei nih dah an khangh ti cu kan hngal lo tiah ramri ummi pakhat nih a chim. Palek center i cawnghnak sakhan a kangh hi fiang in hngalh a si lo nain tualchung mi hna nih cun pakhatkhat nih an khanghmi a si ko lai tiah zumh a si. Bom lamhsual ruangah Matupi khuami pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Matupi khua ah nihin November ni 29 zing suimilam 9 hrawng ah Pu Ye Peng le a nupi cu sac ralkap khahla 304 sakhan le kap an dum ah an kal lio ah bom an i lamh sual i Pu Ye Peng cu a nunnak a liam. A nupi zong a ke ah hliamhma a pu i Matupi sii-inn ah an kalpi tiah theih a si. Lawngvan sang ah a ummi Pu Ye Peng kum 56 cu pehtlaihnak zung ah rian a ṭuanmi a si. Fapa pahnih le a nupi a rohtak hna tiah thawng kan theih. Chinram Kalaymyo le Gangaw ah mei a rawk. Myongpinci in Chawngku Line 230 kV electric meihri a cah ruangah Chinram, Kalaymyo le Gangaw hna ah November ni 28 zan in zan khuadei in mei a mit lai tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Electric meihri a cah ruangah Chin ramkulh chung Mindat, Matupi, Kanpalet, Hakha, Falam, Gangaw pengkomh chung Ṭhilin, Saw, Zohṭhuh, Paoh, Gangaw le Kale pengkomh vialte hna ah mei an mit dih tiah theih a si. A luancia Hakha khuachung mei mih lio bantukin meilul man siseh, meihol man siseh a man a kai ṭhan colh lai tiin khuachung um mipi lungrethei in an um tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak peh lai. Cuai bu in Mandalay motor lam ah sac ralkap motor bomb puahhnawh an tong i ralkap pathum an thi. Sagaing ramṭhen Suaibu Mandalay motor lampi cungah hlahṭaw in Suaibu lei a kalmi motor pakhat cu bomb voihnih puahhnawh a ton caah sac ralkap pathum an thi tiah Suaibu Defense Force SBDF nih cathanh an chuah. Nizan November ni 28 zanlei suimilam pakhat le cheu hrawngah hlahṭaw in Suaibu lei a kalmi sac ralkap motor pakhat cu lamhruang in Suaibu Defense Force SBDF sakhan pakhat le ṭangṭi phu a simi Red Peacock PDF, Yambilu Ṭawcikan le Anya Revolution hna i bawm in an tuah hi a si. Cu ni zanlei suimilam 5 hrawngah Hlahṭaw khua in Suaibu lei ah a kalmi sac ralkap motor pakhat cu SBDF sakhan pakhat bomb phu Red Peacock PDF le Yanbilu phu hna nih bomb lungsha an puahhnawh chap caah sac ralkap pahra nak tlawm lo hliamhma fak ngai an pu tiah theih a si. Tuluk ser KAW fighter panga Tuluk ram ah thlenremhnak an tuah i a rauh hlan ah Myanmar ram ah an kirpi ṭhan lai. Sac nih a cawkmi Tuluk ser KAW fighter panga cu Tuluk ram ah an ummi thlenremhnak an tuah caah a rauh hlan ah Myanmar ram ah an kirpi ṭhan lai tiah sac vanralkap hna sinin theih a si. Tuluk ser Hongdu JL-8 by K-8W Karakoram 8 vanlawng number 3920, 3925, 3926, 3928, 3930 hna cu Tuluk ram ah an va remhter i Tuluk ram Yunnan ramkulh in Ṭawngu sac van ralkap sinah an ṭum te lai tiah theih a si. Tuluk ser Hongdu JL-8 by KAW fighter cu vawleicung ram 15 hrawng nih an hmanmi fighter a si. Pakan khuathar pawng Irrawaddy tiva ah kum 14 ngakchia pakhat a paam. Pakan khuahlun pawng Irrawaddy tiva ah tualchung mi pakhat kum 14 ngakchia Suan Htet Caw cu ti ai lio nakin a paam sual tiah mi bawmchantu phu sinin theih a si. Pakan khuathar thlanglei Gangaw sang ah a ummi kum 14 ngakchia pa cu November ni 27 zinglei ah Irrawaddy tiva ah ti ai lio nakin a paam hi a si. Mi bawmchantu phu hna nih zanlei in kawl hram an thawk i ti a pilnak hmun hi a thuh ngaingainak a si caah zan suimilam 8 hrawng ah a ruak kawl cu an ngol i a thaizing November ni 28 zing ah ngakchiapa ruak cu an hmuh tiah theih a si. Ngakchiapa ruak cu khuami mi bawmchantu phu tel in Ngyong U pengkomh meithat phu, Pakan meithat phu, Number 5 Reserve meithat phu, Ngyong U Mino M-Rescue phu le Pakan Rescue phu hna i bawm in an kawl tiah theih a si. Watlet peng ah sac ralkap tam tuk nih rallam an sial caah khuate 15 in khuami 10,000 leng an zaam. Sagaing ramṭhen Watlet peng chung khuate sac ralkap tam tuk nih rallam an sial caah khuate 15 in khuami 10,000 leng cu ralhrial in a himnak hmun ah an zaam tiah theih a si. Nizan November ni 28 ah Watlet peng nitlaklei ah Watlet khua chungin sac ralkap mawṭaw le Suibu lei in ralkap mawṭaw hna nih ralkap tam tuk an phurh hna i rallam an sial caah khuate 15 in khuami vialte cu an zaam dih hi a si. Watlet khua nitlaklei ah sac ralkap nih rallam an sial i Hlahṭaw khua in Suibu khua tiang mawṭaw lamthluan ah an um dih. Sac nih hmunruk hrawng in rallam an sial caah Watlet nitlaklei khuate 100 hrawng cu a himnak hmun ah an zaam dih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Watlet kahdohnak ah PDF nih sac ralkap pali an thah hna. Sagaing ramṭhen Watlet peng ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu PDF nih lamhruang in an kah hna caah sac ralkap pali an thi tiah theih a si. Watlet peng Hlahṭaw khua in a chuakmi sac ralkap cu nizan November ni 28 zing suimilam 9 le minute 10 hrawng ah Pinzin khua nitlaklei hmun pakhat ah PDF nih an kah hna i sac ralkap pali an thi, panga hliamhma an pu tiah People Servant Revolution Watlet nih cathanh an chuah. Tutan kahdohnak cu Watlet peng Pahkahphah, tualchung Pahkahphah le Natṭawng Dragon Guerrilla phu hna i bawm in an tuahmi a si. Awngtasi khua cu sac ralkap le Pyusawṭhi nih an khangh caah inn 50 le inn ruk an ciam. Magway ramṭhen Paoh peng Awngtasi khua cu sac ralkap le Pyusawṭhi nih an khangh caah inn 50 le inn ruk a cemh pinah inn zuat saṭil vok, caw le naa zong mei nih a khangh hna caah an thi tiah Myaing PDF ṭuanvo ngeitu Lahcia nih a chim. November ni 27 zing suimilam 8 le minute 37 ah Paoh peng Zipia palek sakhan le sianginn ah raltuk training a tuahmi Pyusawṭhi le sac ralkap pawl cu kahdohnak zeihmanh um loin Awngtasi khua an khangh caah inn 50 le inn ruk a ciam i vok, caw le naa zong mei nih a khangh hna tiah theih a si. Pyusawṭhi le sac ralkap zamiai pahkahphah nih khoika hmun paoh ah kan kah hna lai caah naihniammi PDF hna sinah bawmh hal pah in theihternak kan tuah hna tiah an langhter. A luancia November ni 26 zanlei suimilam 5 le minute 40 ah Paoh peng Zipia palek sakhan ah raltuk a cawngmi Pyusawṭhi pawl cu PDF nih drone in bomb an rak thlak hnawh hna caah Pyusawṭhi panga hliamhma an rak pu i sac helicopter nih a rak lak hna tiah theih a si. Ramleng thawng ka rak chim cang lai. Bangladesh ram ah kahdohnak a chuak i rammi 300 tluk Mizoram ah an zaam. Bangladesh cozah ralkap le Yakhan ralkap AA hna i bawm in Kuki Chin National Army karah a luancia November ni 19 ah kahdohnak a rak chuak i Bangladesh rammi 293 cu Mizoram ramkulh ah an caam tiah theih a si. Kuki Chin National Army phu hna cu a hlan ah Kuki Chin National Development Organization KNDO he Bangladesh cozah sinah ramkulh sernak nawl an rak hal i Bangladesh cozah nih hna a tlakpi lo caah Kuki Chin National Army an dirh i hriam an tlaihnak hi a si tiah theih a si. Bangladesh ram in a zaammi hna hi Chin miphun ṭingnge pakhat a si vemi Bawm miphun an si. Mizoram mi hna nih dothlennak an rak tuah lio le Chin National Army CNA rak dirh lio ah hin Bawm miphun nih a lamkip in an rak dirkamh hna pinah an rak zohkhenh hna tiah theih a si. Tuzaan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post Official Channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.